Son las 6 a.m. y el día de hoy vamos a hacer un beat con ayuda de esta cosa. Que es un tipo de pito. Que hace como sonidos tribales. Pues solo tiene dos notas, pero vamos a ver qué sale. Y eso. A dar cuenta que Zoro se pone súper nervioso cuando escucha el pito eso. Bueno, la idea de hoy es hacer un beat que tenga un ritmo así bien vivo y, o sea, bien para hacer break y qué tal, un ritmo bien. Algo así, no sé si me entiendes. Que sea bien movido, que uno lo escuche y sea como, melo. O sea, hoy no es lofi, hoy va a ser todo lo contrario al lofi. Así es. Les voy a mostrar aquí a lo que me refiero más o menos. Ok, algo así bien potente, bien, bien. Ay, como, no sé, como volteo la cámara. A ver. Vamos a grabar el primer beat. El primer beat. El primer beat no, como la melodía con el pito ese. Tara paloma en su palomar. Tara paloma en su palomar. Por ahí. Ahí lo alcanzo a escuchar yo, pero el micro no tanto, ¿ok? Listo. Y a grabar. Mierda, casi me muero. Ok, listo, vamos a escuchar esto. Ok, le agregué una línea de bajos que suena más o menos así. Ahí hace quintas. Luego unas notas de paso y otras quintas. Facilísimo. Que se anten un rato. La canción va quedando algo así. Está súper sencilla por el momento. Vamos a ver qué más le agregamos. Bueno, lo siguiente simplemente creo que tiene que ser meterle unos vocals. Esperen que estoy desenredando esto. Jeje. Entonces, a ver qué sale. Estaba pensando algo así como y ojo, solo con mis audífonos. Dale al break. Algo así como. Dale al break and dámelo ven check. No, ven checa. Más bien ven checa. Dale al break and dámelo ven check. No, go check. Algo así. Vamos a ver. Go shorty, it's your birthday. It's your birthday. Ey, ey, espera, espera, cantar eso me dio una idea. Que el leitmotiv sea como go check, candomelo, go check. Ok, dame un break, candomelo, go check. Dale al beat, candomelo, go check. My bell, body, candomelo, go check. Sí, algo así. A ver, esperen, lo voy a pensar bien y ya. Y ya miramos. Dale al break, candomelo, go check. Prende el beat que no me lo go check. Muévete ahí que no me lo go check. Sigue así que no me lo go check. Go check, go check, go check, go check. A ver.
Ya lo terminé. Según yo, pues lo voy a dejar así, así me gustó. Es mi intento de un beat para breakdance. pues está chido. Está chido. O sea, no es el mejor, pero está bien. O sea, está escuchable. Entonces se los voy a dejar a continuación. Pero no sin antes. Saludos, Lazaro. Viene la paloma. Viene la paloma. Dale al break que no me lo puse. Prende el beat que no me lo puse. Muévete ahí que no me lo puse. Y así que no me lo puse. Puse, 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 puse. Dale al break que no me lo puse. Prende el beat que no me lo puse. Dale al break que no me lo puse. Prende el beat que no me lo puse. Dale al break que no me lo puse. Prende el beat que no me lo puse. Dale al break que no me lo puse. Prende el beat que no me lo puse. Dale al break que no me lo puse. Prende el beat que no me lo puse. Dale al break que no me lo puse. Prende el beat que no me lo puse. Dale al break que no me lo puse. Prende el beat que no me lo puse. Dale al break que no me lo puse. Prende el beat que no me lo puse. Puse, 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 puse. Push it, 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 push it